Witam was wszystkich, hop, w kuchni. Dzisiaj będziemy piec syrnik. To będzie syrnik świąteczny. Jego będzie piękna Wielkanoc. Wy się go możecie upiec i na gody, jak się tego po polsku, Boże Narodzenie. Nie to skomplikowane, jak się już ma wszystko narychtowane na stole, no to już potem pójdzie blank szybko. Będą tam 4 szychty, takie warstwy. Na sam dół przyjdzie ciasto kruche, albo mirbel, tak jakby to było też po śląsku. Potem przyjdzie syrnik, potem piana, a potem zaś to ciasto kruche. No to już idziemy sam na ten stół i do tych naszych składników. Te ciasto kruche, 2 szklonki mąki, 125 gramów masła, pół szklonki cukru, 2 żółtka, z 2 łyżki śmietanki. Sama ona nie jest gęsto, ale gęsto można i nawet by była lepsza. I 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Syrnik. Jożek poszło na łatwiznę. Mamy ten syrnik z wiaderka, ale możecie też wziąć kilo syra i przepresować się go. 2 puddingi. Jakbyście nie mieli puddingów, to szłoby tam dać mąka kartoflano, mąka ze majsu, tak żeby tako sik fajnie zagęścić. Jożek też sam narychtował trochę skórki ze cytruny potartej, pół szklonki mleka, 5 żółtków, pół szklonki oleju rzepakowego, on jest richtig zdrowy, a ten smak masła i tak będziemy mieli już w tym kruchym. Szklonka cukru i jeszcze tak ze 2 garści rodzynków. Sam są takie richtig srogie. No lepiej jakby one były zamoczone bez noc w rumie, ale ja mam są tako mało pomocnica i to już nie byłoby za fajnie, jakby takiemu dziecku potem rodzynki w rumie dawać. Piana. 7 białek, pół szklonki cukru i zdziebko soli też, żeby ten smak się trochę złamał. No to już wszystko samo my fertig. Biera się za robota. Na sam początek idzie ciasto kruche. To się sam cofna. Masło. Wszystko, patrzcie, to idzie tak wszystko sam wciepnąć na roz. Nie będziemy się jakoś tak strasznie z tym smolić. No, dobra, to my tu wciepniemy też to. Wyrobimy to. I już to mamy fertig. Teroski 1/3 trzeba było tak oddzielić. Wiecie to 1/3? Ja. Jeszcze jakieś kąski nam zleciały. Potem musimy też styknąć, a może. Bo tam na górę tego trochę tak się tego potrze. To biera folia. I to zamrażalnika na chwilę. O, tu można na początek jakoś tak to porozkładamy trochę po całości, żeby to się nam lepiej rozkładało. No, teraz idzie mi to lepiej. Gdybyście chcieli, to możecie wziąć kąsek tego kruchego między 2 papiery do pieczenia i nudel kulą się to fajnie łoskulać. Ta warstwa tego kruchego będzie blank cienko. Mnie się to podoba, ale jak wy byście chcieli mieć grubszą warstwę tego kruchego, to styknie się dać podwójną ilość tych składników tego mirbe tajku, wyrobić i potem będziecie mieć grubszą ta warstwa, no i też ta, co będzie blank na wierzchu. Teraz bierzemy się za syr. Wszystko przyjdzie sam rein. Jak już tak wszystko jest narychtowane, to się to nawet fajnie wciepuje. I cyk. I cyk. Chociaż te rodzynki mogą dać trochę nie skorzy, ale
Gdybyście mieli ser przepresowany, to on nie będzie taki rzodki. Ten szłoby nawet robić mikserem. I fertig. Te rostki wlejemy to sam. Jak byś zrobiła taki sernik? Powiedz mi. Nawet trzeba by pomyśleć. A później co byś zrobiła? Pomyśleć. A potem na blacha? Bla bla bla. Bla bla bla. I... Równo miara jest. O. Kolejna warstwa mamy fertig. Te rostki już szłoby się... O! Sam takie malutkie rączki już były przy tych białkach, ale udało mi się je uratować. Te rostki rozgrzeja się jeszcze też bratruła, piekarnik na 180 stopni. No i muszę się umyć ręce. Bratruła włączono, tam już też fajnie widać, tam jest tego krumu, tego całego marasu, ale na całe szczęście mam zmywarka, bo jakby nie było zmywarki, to by się chyba załamał. Cukier, białka, ździebko soli. O. I ubijemy. A, muszę się chyba obrócić. Piana mamy ubito, ona musi być richtig ubito, żeby tak szło ją przewrócić do góry nogami. I teraz ta piana fajnie rozłożymy. Porozkładamy się to tak. A dziołcha tam w książce znalazła jakiegoś kota złodziejaszka. No, tako mało już złodziejaszczy to. Tutaj jest kot. Tu. Kot jest. Tam jest kot. Jest tam kot? Nie. A, Kot złodziejaszek. Zobacz, kot. Kot. To jest. no dobrze, że my mamy w domu kanc książek, to jak sam fater piecze, muter musi to kręcić, no to aby dziołcha może się trochę poczytać. Dobra, tak to robimy. A bradruła już się rozgrzeła. Piana położono. Te rostki no już ostatnio warstwa. Kruche potarte. Można już trochę farby. Blank twarde to nie jest, ale jakoś ich dumy rada. I sam takie będą większe albo i mniejsze kąski tego na górze. No sam to już jest taka richtig improwizacja. Tam jest. A zjeść to wiesz co dziołcha? To się jeszcze musi upiec i ochłodzić. To nie ma z tym tak lekko. O, tu jeszcze tak to trochę rozszczepiemy równo. Tak. I te rostki na godzinkę do bradruły. Jo, czekam, choć tak po prawdzie trzeba będzie ten maraz teraz trochę posprzątać. Ale już za niedługo wiecie coś dobrego. Wiecie co, musicie dawać pozór, bo nierozki jest tak, że jeszcze jest 10 minut do końca, to już jest blank przybrunocone fajnie i trzeba już prędzej wyciągać. Już miał tak 5 minut do końca i to już też było fajnie przybrunocone, tam że się to trochę przyciąg. Mamy coś takiego. Teraz to musi ochłodnąć. To tak trochę siędzie, bo teraz to takie widać, że jest richtig fajnie wyrośnięte. To trochę siędzie, ale się nie przejmujcie, bo to serniki tak mają.
Wunio, richtig fajnie. No, do kafeju będzie idealne. Smacznego.